Bu görevler sizi çözsün. Lais. Lefke Tekfur'un sağ kolu. Tekfur'un yanına yerleştirdiğimiz kişisin. Zamanı geldiğinde Tekfur'u devirip yerine geçecek en önemli adamımız sen olacaksın. Ölene kadar Komutan Dragos. Tara, gözü pek bir casussun. Yıllardır Söğüt'te tüccar kılığında kutsal davamıza hizmet etmektesin. Söğüt'ü Türklerin elinden alırken en önemli adamımız olacaksın. Ölene kadar Komutan Dragos. Tara bela. Gittiği her yerde düşmanlarına kan kusturan kanlı şövalye. Türklere baskın yapılırken şövalyelerin başında sen olacaksın. Sana işaret ettiğimiz her yere ölüm götüreceksin. Ölene kadar Komutan Dragos. Bizler her yerdeyiz. Kimimiz zangoç, kimimiz tüccar, kimimiz asker. Bizler her yerdeyiz. Ama hiç kimse bizi bilemez. Bize bizden başka hiç kimse hükmedemez. Kutsal davamız için gerekirse imparatoru bile çiğneriz. Şövalyeler, Türklerle savaşımız başladı. Ve burada yapacağımız iki şey var. Ölmek ve öldürmek. Ölene kadar öldürmek! Ölene kadar Komutan Dragos! Ölene kadar Komutan Dragos! Ozan. Ataya külük, ozan dili çevik olur derler. Katlaştı, atlanıp dağlar aştı, bir kurtla karşılaştı, dedi uğurlar olsun, Allah Türk'e yar olsun, dedi uğurlar olsun, Allah Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana, duran eller var olsun, düşmanları kahrolsun, Allah Türk'e yar olsun, duran eller var olsun, Allah Türk'e yar olsun. Kurtlarla ulaştım, Altayları dolaştım, vatanımla bağlaştım, dedi uğurlar olsun, Allah Türk'e yar olsun, dedi uğurlar olsun, Allah Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana, duran eller var olsun, düşmanları kahrolsun, Allah Türk'e yar olsun, duran eller var olsun, Allah Türk'e yar olsun.